Ashingba Lambhui amana chenthorakpagi wari. Matam amada ningthaugi achauba samu ama leirami. Numit amada samu adu jangalda chenkre. Aduga mangkre amasung umangi yamna songba marakta siki. Ningthaugi lanmi singna mafam aduda samu adu thiki adubu fangkide. Ningthauna mahaki samu adu yumda halhalakpa ngamba mida achauba prize fauba lauthoki. Matang asida Lambhui amaga mahaki loinabina samu adugi asiba hakchang adu thengnaki. Makoina haiki karigumba aikoina samugi mabuk manungda lairabadi aikoina kaidongaidasu amuk hanna chanaba thiba mathau tararoi. Adum chara lakpada lambi adu samugi mabuk manungda taraki aduga mabuk manungda laiki. Numit kharanigi matungda makhoi sor honba wasilaki. Maikoina mapanda thoknaba honaki adubu samu adu kangsilakpadagi kansinduna thokpa ngamkide. Makhoi chaptuna laiki. Aduga pakhatpa haurakpada ningthaugi lanmisingi khonjel anakpada tarami. Lanmising aduna samu adu uba matamda tumduna leiba manki. Lanmising aduna samugi manak naksilakpada Lambhui nupi adugi kokta idea ama laki. Mahakna samu adu saraga yamna wana hairei. Ningthaugi lanmising ai yamna kuina tumlakpasina aigi khong asi chatpa ngamdre. Ai haugatpa ngamnaba aigi khong amasung makha thangba asida thau amasung gi puraktuna taibirau. Lanmising atuna khonjel adu thajaduna thau amasung gi puraktuna halaki. Thauga gigana samugi khong amasung makha thangba saruk adu taibiki. Adu tairakpa jagadu thotok lami. Lanmising adu handoklami aduga Lambhui matai manau hutuna chenki. Uchin nachina Lambhui amom adudi nanthokre adubu Lamhui labadudi lanmisingna phaki. Ningthaugi manakta Lambhui laba adu puraktuna wari mayam adu tamki. Ningthau adu yamna sauki. Lambhui laba adu mathangi numitta hatnaba yathang pirami. Lanmisingna Lambhui laba adu sagolsangda puduna laklami. Nungdang aduda jekel ama machinjak thiba sagolsangda laklami. Mafam aduda Lambhui laba adu lairamba ubada jekel adu ngaki aduga asumna hairei. Naha oiriba nangna mafam asida kari tauramlibano? Lambhui aduna paukhum pirai. Jekel aina ningthaugi machanupi aduga luhongsi haiba yadabadagi hayeng namduna luhong hangani haibagi fajinduna thambire. Jekelna hairei. Haima aisu nangum laibak farabadi kayada nungaigani. Lambhui laba aduna khumlaki. Nangna pamlabadi aigi mahut sinduna princess aduga luhongba yani. Adu hek tabada jekel adu yamna harauki aduga yaki. Jekelna Lambhui adu thadoklammi aduga jekel aduna mahut sinki. Lambhui laba adu amuk hanna jangalda laki. Mathangi ayukta ningthaugi lanmising Lambhui labagi mahut jekel oina phaki. Lanmisingna Lambhuiga jekelga khetnaba khanglamde. Ningthaugi yathang adu induna jekel adu hatki. Lambhui laba adu jangalda halaki. Aduga mahaki nupida thokiba warising adu liki. Makhoi ani nokminaki amasung nungaina hinki.